Кӕнуй цума ме лхуйнӕ, ку нӕбал зелуй дзӕбӕх, Мӕ цӕститӕбӕл уайунцӕ сау нимӕт ӕма сау бӕх. Дзӕбӕх ходӕ нӕ зинаргъ ӕмбӕлттӕ, мӕ номӕй Цӕрикъати Оксанӕ. Программӕ Ӕлхуйнӕ дзоруй цаутӕбӕл ӕма адӕмбӕл, нӕ цардӕн ка исаразтонцӕ, уонӕбӕл. Ӕнӕчи гъуддӕгутӕй нӕ не нгъезуй бавдесун, уомӕй синдӕр ба балӕдӕрун. Нӕуӕг анз, нӕуӕг равдист, зелн ӕлхуйни хузӕн. Ачи бон дзорӕн 1996 анзбӕл. Уӕрӕсе ечи анз алли цӕрӕг дӕр базудта дагестайнаг горӕти ном Кизляр. Ӕртӕ мини адӕймаги террористтӕ бакодтонцӕ сӕйгӕдонӕмӕ ӕма хӕдзӕрттӕмӕ. Амӕнатӕй сӕ дардтонцӕ Буденовски сценаримӕ гӕсгӕ. Рӕстӕг цӕуй, фал нӕ зӕрдити рест минкъийдӕр нӕ фӕцӕй. Алчидӕр гъуди кӕнӕн. Семибоярщина ӕй рагон историкон термин, семибанкирщина ба неологизм. Нӕ кӕсгутӕй ӕнӕмӕнгӕ беретӕй гъуди кӕнунцӕ, авд банки хецауи иссӕнцӕ тӕккӕ хъаурӕгиндӕр адӕм Уӕрӕсей. Олигарх Борис Березовский куд загъта, уотемӕй Борис Ельцин дуккаг хатт президентӕй ӕвзурст ӕрцудӕй уони ӕхцай фӕрчи. Паддзахади хецау ка адтӕй, ечи рӕстӕг ӕй риторикон фарста. Хонсар Иристон идарддӕр тох архайуй сӕребардзийнадӕбӕл. Ачи анз ӕвзурст ӕрцудӕй официаг президент Цибирти Людвиг. Цӕхуӕн адтӕй над ачи историон цаумӕ ӕма ци медес хӕссуй, уобӕл нин радзордзӕнӕй ӕхуӕдӕг Цибирти Людвиг. Дзӕбӕх уо. Дзӕбӕх уӕм, бузныг. Ачи бон мах дзорӕн 1996 анзбӕл. Ӕма сабурӕстӕг хъӕбӕрзинӕй исхонун. Айдагъ Хонсар Иристони нӕ, фал ӕгас Уӕрӕсебӕл ку дзорӕн, уӕд. Фал мӕнӕ Хонсар Иристони ба ма устур гъуддӕгутӕ цудӕнцӕ. Фиццаг хатт президент равзурстонцӕ ӕма равзурстонцӕ дӕу. Ма ма си еу гъуддаг ма адтӕй. Ома раздӕр адтӕй парламентон формӕ хецауадӕн парламент фиццаг бунати адтӕй. Фал мин фӕрацӕдӕ науӕдзӕхсӕзӕймаг анзӕй ба президентон формӕ иссӕй. Ма уотӕ цума рауадӕй? Куы мӕ равзӕрстой хицауӕй, уӕд уыдтӕн парламентон республикӕйы хистӕр председатель Верховного Совета хуыдтой ӕвӕд уырыссаг зӕгъгӕ иуылдӕр. Ӕмӕ ӕвӕд куы райдыдтон кусын, уӕд уыди тынг ӕвзӕр уавӕры хъуыддаг. Сабыргӕнӕн тыхтӕ куы бацыдысты 1999 азы ӕмӕ хӕст куы фӕци афтӕ комкоммӕ, уӕддӕр уыцы хӕцӕнгарз чи уыди, лӕппутӕн сӕхимӕ баззади. Мӕ горӕты мидӕг уыди цалдӕр группировкӕйы. Шанхайы цы группировкӕ хуыдтой, далӕ Царзы, Стеласы комбинаты. Ӕмӕ афтӕ тыхджын уыдысты, ӕмӕ милицӕтӕ меттӕм хъусгӕ дӕр нал кодтой. Стӕй власть дӕр, хицауад дӕр дзы нал уыди. Гуырдзыстоны парламент нын ныппырх кодта нӕ Хуссар Ирыстоны автономон областы. Мӕ дзы областон структурӕтӕй чи цыдон, уый нал куыстой, нӕдӕр милицӕ, нӕдӕр суд, нӕдӕр прокуратура. Ӕмӕ тынг афтӕ хӕццӕ уавӕр уыди бынтондӕр, мӕ дзы хистӕр чи уыди, бӕрӕг дӕр нӕ уыди. Йе ӕз мӕн равзӕрстой хистӕрӕй, евӕдӕй, парламенты хистӕрӕй, фӕлӕ Мӕ тых чи уыди, уый афтӕ тыхджын, афтӕ тых мӕм нӕ уыди. Уымӕн ӕмӕ республикӕ хуыссыди зӕххыл. Ницы хӕзӕди кӕрӕдзимӕ, цыдӕриддӕр инфраструктурӕ фӕхонынц, йеддӕ хӕдзары иуылдӕр уыдысты пырх. Алы райсом дӕр иу мӕм ӕрбацыдысты, куы куыстмӕ куы рбацыдтӕн, афтӕ уым та уыдон амардтой, уыцы прокурортӕ мӕрдтӕ уым ссардтой, афтӕ иууылдӕр ӕхсӕв ӕддӕмӕ ничи куымдта. Изӕры куы талынг уӕд йӕ бинонтӕ ӕддӕмӕ никӕй уагъта. Ӕвзӕрстаджы дӕр ноджы бирӕ фӕлыгъди Хуссарӕй Цӕгатмӕ. Ахӕм ӕвзӕр уавӕр уыдысты ӕмӕ стӕм хатт иу тахмитӕ дӕр кодтой ӕмӕ залгъуыз ӕвзӕрӕйттӕ дӕр уыди. Ома республикӕ тугъд официалон гӕгъӕдитӕмӕ гӕсгӕ нӕ цудӕй, фал тухпасе куд не нгъезуй схонун, кӕд ӕма уойбӕрцӕ адӕм мардӕй. Ома анархи адтӕй. Афтӕ уыди. Республикӕ уыдис официалон ӕгъдауӕй, фӕлӕ нӕма йӕ чи уыди, уый не сфидар и. Нӕдӕр нын конституци уыдис. Ӕмӕ дӕр ахӕм иууылдӕр сӕ аразын хъуыди нӕуӕгӕй, бынтон нӕуӕгӕй. Мӕ мын афтӕмӕй зын хъуыддаг уыди, йӕ фыццаг азты бынтон уӕлдайдӕр зын, зын аз уыди, фӕлӕ чысылгай-чысылгай афтӕ сын райдыдтам кусын. Йе ми фарасы дӕ Нӕуӕдз ӕртыккӕгӕм азы ма сентябры равзӕрстой ӕмӕ нӕуӕдз цыппӕрӕм азы марты нӕуӕг хъӕлӕс йедтӕ уыдис нӕуӕгӕй парламенты хъуамӕ равзӕрстаиккам Сӕйраг Советы. Ӕмӕ уый куы равзӕрстам, йӕ ноджы разынди, афтӕ рауади мӕ мӕхи равзӕрстон ӕндӕр кӕйдӕр Зассеты Феликс уыдис ахӕм, кӕцы фӕлтӕрддзинад уыди ахӕм куыстыты иуылдӕр экономист, финансист. Мӕхи равзӕрстон хистӕрӕй. Ӕмӕ хъуамӕ ивӕд парламент хъуамӕ сфидар кодтаид министртӕ дӕр. Ӕмӕ ахӕм ӕвзӕр уавӕры уыдыстӕм Оксана. Ӕмӕ нын афтӕ нын ӕнцадысты алырдыгӕй фарста иуылдӕр. Уый бӕстӕ нӕ уыди. Ӕмӕ хъуыдыйӕ кӕнын, иу хатт ӕрбадтыстӕм Феликс, ацы Феликсимӕ цӕмӕй ахъуыды кӕнӕм, кӕй кӕдӕм равзарӕм министртӕ ӕмӕ хъуыддӕгтӕ иуылдӕр. Мӕ уалынмӕ мӕм фӕдзырдтой, дуар бакодтой, мӕ секретарь сӕ ӕрбацыди, нымӕгдар чи уыди, афтӕ мӕнӕ, дам, ӕрбацыд мылцы иу дӕсӕй ӕрбацыдысты ӕд хӕцӕнгарзмӕ, дам, еде йӕ лӕвӕн свет кӕнынц. Мӕ барвыстой афтӕ, хӕвидам хъуамӕ уым бауромын, дам, бауромын, афтӕ иуылдӕр бардзырдтӕ лӕвӕрдтой, цы хъуамӕ сарӕзтаиккам, уый. Стӕй ма ноджы ахъуыды кӕнын фӕстӕ, куы сахастам парламентмӕ сӕ куы парламент сӕ хъуамӕ сфидар кодтаид Сӕйраг Советы министртӕ, Ирӕттӕ дуӕрттӕ гом уыдысты ӕмӕ сӕ ничи урӕдта. Ӕмӕ хӕцӕнгарз бацыдысты ӕмӕ афтӕ депутаттӕ фарсмӕ сбадтмӕ йӕ къухы дӕ къухтӕм ӕрфыссасран сто ацы лӕгӕн ратджыны хъӕлӕс. Афтӕмӕй иун ахӕм уавӕры уыдыстӕм бынтондӕр ӕмӕ хицауад чи уыди, уыди лӕмӕгъ нӕма, уымӕн ӕмӕ дзы бирӕ алыгъуызон группировкӕтӕ уыдис. Мӕнӕ ӕхсӕзӕм азы та Ацыдтӕн Мӕскуымӕ, уымӕн ӕмӕ Цхинвалы бадӕны ницы пайда уыди, ӕппындӕр йӕ мидӕг ницы уыди, мӕтйӕ куы ницы хуызтӕм ӕрбацыдаид кӕнӕ ӕндӕр уӕд сӕрӕн нӕ уыди. Кӕрдзын цӕмӕй кодтаиккам, уыцы гӕнӕнтӕ дӕр нӕ уыди. Ацыдтӕн уырдӕм ӕз фалынмӕ, фалынмӕ здӕхтӕн уырдыгӕй мӕ хъуыддӕгтӕ арӕзтон, уӕдмӕ февралы уыдис 96-ӕм азы мӕ ссыдтӕн ӕмӕ мӕнӕн хъизӕны хуызӕн ӕртӕмбыл сты, кӕмдӕр иу ӕртӕ фондзысӕдзӕй фылдӕр фӕсивӕд ӕртӕмбыл кодтой фӕстийӕ. Мӕ, дам, Чибировы раппарын хъӕуы, нӕ хъуыддӕгтӕ, дам, наразы куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Стыр диссӕгтӕ уыдис, афтӕ кӕрӕдзи сӕмбӕлдысты ӕхуызы ныхмӕлӕуджытӕ, милицӕимӕ ма дзы дыууӕ лӕджы та мӕлгӕ кодтой. Уӕддӕр цыдтӕн, уыди как раз 23 февралы мӕнӕ бӕрӕгбон куы вӕййы, ус рӕстӕг ӕмӕ сессия ӕртымбыл кодтон иуылдӕр ӕмӕ сӕ загътон, мӕ хъуыддӕгтӕ сын иуылдӕр бамбарын кодтон, ӕви сӕм аразӕм афтӕ, ӕви сӕм аразӕм афтӕ, алцыппӕт дӕр иуылдӕр мӕ. Кӕд уӕ зӕрдӕмӕ нӕ ссӕуӕд, мӕхӕдӕг ӕз тут мӕ хистӕр равзарут, мӕ та дыккаг хатт дӕр загътон, ауадзут мӕ, кӕд мӕ хъуыддаг уӕ зӕрдӕмӕ нӕ ссӕуӕд. Мӕ йӕвӕддӕр адӕм сыстадысты депутаттӕм ӕмӕ фӕстӕмӕ нӕма уагътой дыккаг хатт дӕр мӕ бынатӕй ацӕуын. Йе дӕвдӕттыл куы санализ кодтам, иуырдӕм куы сӕм ӕркастыстӕм, иуылдӕр загътам, зӕгъгӕ, ацы парламентская форма чи у, парламенты форма, уый у хорз бӕстӕ бадт куы уа йӕ бынаты, традицитӕ куы уа, бирӕ рӕстӕджы куы уа, Шерманы Европӕйы бӕстӕтирӕ парламенттӕ сты ӕмӕ нормальный кусынц, фӕлӕ ахӕм стыр змӕст рӕстӕг куы уа, махмӕ сыгъуыдзӕн уыди ахӕм рӕстӕг кӕнӕ дӕвӕд уыцы парламентон форма йӕхи нӕ раст кӕны, нӕ раст кӕны. Уымӕ хъуыдӕй фидар къох, нӕ? Уымӕ уӕлейӕ хъӕуы фидардӕр. Скӕсы сӕ ма ракӕ-бакӕ кӕна, фӕлӕ йӕ ныхас зӕгъа фидарӕй иуылдӕр. Мӕхӕмӕ гӕсгӕ ӕртӕмбӕлысты, иуылдӕр бахъуыды кодтам фылдӕр ӕмӕ загътам, зӕгъгӕ, нӕ Конституцимӕ бахӕссӕм ивӕндзинӕдтӕ ӕмӕ саразӕм ацы хъуыддаг чи уыди, ацы февралы змӕстытӕ куы рцыдысты, ай фӕстӕ хуызы хъуыдымӕ ссыдыстӕм фидарӕй нӕхӕдӕг. Еумӕйагӕй банимайгӕ астансы, мацхон астансы, ӕвӕджы тӕккӕ зындӕр кадтӕнцӕ ечи астанси, уымӕн ӕма хенур фӕстагдӕр гъуддӕгутӕ ку есӕм, уӕддӕр еу минкъий уӕддӕр ӕнцондӕр адтӕй цӕмӕн? Уой туххӕн ӕма уӕддӕр ӕнгъизтӕй фӕстӕмӕ ракӕсун ӕма лӕдӕрдтӕй Хонсар Иристон, ома мӕ фӕсте лӕууй уӕддӕр Уӕрӕсе, ка мин фӕййанхус кӕндзӕнӕй. Ами ба Уӕрӕсе ӕхуӕдӕг хъӕбӕр лӕгъуз уавӕри адтӕй ӕма кӕмӕн ӕнхус кодтайдӕ, ӕхе ӕнхус гъудӕй. Ма хенурдтӕмӕ игъосун, ма мӕнӕ цума киномӕ хабӕрттӕ мин кӕнис, автоматити хӕццӕ цудӕнцӕ, ивӕрун кодтонцӕ, ке гъӕуй, ке нӕ гъӕуй, уой. Ма уоми цӕмӕй республики сӕргълӕууӕг уай, уоми айдагъ хъӕбӕр устур хъаурӕ гъӕуй. Ӕма ечи хъаурӕ кӕми ӕрдтай? Уой туххӕн ӕма нур уой разӕй дӕр хуарз бунати адтӕ, ректор адтӕ университети. Ӕма мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕвӕдзи, ректорон нервтӕн дӕр, бийнонтӕн дӕр хуӕздӕр адтӕй сӕ бийнойнаг ечи бунати ке уой. Ами ба хуарз гъуддӕгутӕй минкъий адтӕй. Сӕринезӕй ӕндӕр си мӕмӕ гӕсгӕ, ӕвӕдзи, нечи адтӕй. Ма чи уон нӕ уагъта ниууадзун ечи бунат ӕма идарддӕр ечи хӕсмӕ цӕун. Зӕнӕди, фӕлӕ, дам, афтӕ куыд фӕзӕгъынц иронау, зӕгъгӕ, симды, дам, куы бацӕттӕм, симын хъӕуы. Уӕдта куыст йӕхӕдӕг дӕр йӕхӕдӕг рвиты, цы фӕндӕгтыл цӕуы кӕнӕ ӕндӕрӕй. Йе ахӕм уавӕры уӕд исымӕ иууылдӕр аразын хъуыди алцыппӕт дӕр иууылдӕр. Ӕмӕ раздӕр уыдис ахӕм автономон област уыдис Хуссар Ирыстон, ма автономон областы конституцийы уый автономон област нӕма паддзахад нӕу. Мӕ хъуыдитӕ мӕ райсын. Мӕ хъӕумӕ гӕсгӕ цыдӕриддӕр фыццаг хъуыдис, уый тыххӕй зӕгъын, цӕмӕй йӕ законон суа нӕ республикӕ уый тыххӕй фыццаг куыддӕрддӕр бацыдтӕн куыстмӕ, афтӕмӕй комиссия сарӕзтон мӕхи къухдариуӕггӕнӕгӕй, ӕнудӕс лӕджы бацыдимӕ сарӕзтам нӕхицӕн конституцийӕ. Фыццаг конституцийӕ ӕмӕ ноябры иу мӕ ӕрдӕгыл бакуыстам, ныммыхуыр кодтон газеттӕ, куыд уыд, конституци райстон, ма лӕгмӕ сфидар кодтам иуылдӕр. Иннӕрдыгӕй та ахӕм мӕнӕ бирӕ усеттӕ кӕй уыдысты, хицауадджын нал уыдис. Гуырдзыстонӕн усеттӕ областной структурӕтӕ чи сты, областы облмилицӕ, облсудтӕ иуылдӕр уызе фехӕлдысты бынтондӕр. Мӕ милицӕ афтӕ гад уыди, мӕ милиционертӕ сӕ формӕйы сӕ нӕ вӕндыдысты горӕты. Мӕ хомӕ гӕсгӕ куы райдыдтон кусын, уӕд сӕ сет кодтон, сбадтын кодтон, иу къуырисӕр-иу райдыдтон мӕ куыст уымӕй 10 сахатыл. Ӕртӕмбӕлы кодтон миротворецты хистӕр чи уыди, прокурор чи уыди, милицӕ чи уыди, кӕнӕ ӕндӕртӕ. Мӕ иу ацы хъуыддагмӕ куы радтам, цӕмӕй гыццыл порядок сӕвӕрӕм иуылдӕр адӕм мал тӕрсоймӕ ӕмризӕджы рыстыстӕттӕ ӕмӕ ницуал вӕндыди кӕнӕ ӕндӕрӕй. Экономикон ӕвзавӕ тыхджын ницуал куыста, иу фабрикӕ дӕр, иу завод дӕр нал куыста. Мӕн пӕтӕстӕр хӕсмӕ хицӕн уыди, зӕгъын, мӕнӕ адӕм хормагӕй ма баззайы. Мӕ сын ӕппӕт фылдӕр архайдтой, цӕмӕй сын кӕрдзынтӕн алхатт дӕр уа. Кӕрдзын. Мӕ хӕус хъуыддаг цыдӕриддӕр мӕм исты мӕ бон уыди кӕнӕ ӕндӕрӕй дыууӕ хатты мын радтой уырысӕй гыццыл търанстӕ ӕххуысӕн. Мӕ дзы фыццаг ххуыс куы райстон, ӕдӕ иууылдӕр дӕр сарадтой иуылдӕр хлебокомбинат марвыстон. Мӕ видӕри зӕгъӕ, сӕмӕ мадӕм хормагӕй макуы баззайы бынтондӕр. Нӕ газ нын ахицӕн кодта Гуырдзыстон, мӕнӕн хуст нӕ уыди. Электрон тыхтӕ дӕр Гуырдзыстон цыдӕр иуылдӕр йын атых кодтой иуылдӕр. Мӕнӕ хынджылӕг кодтой, куыд сӕ фӕндыди, афтӕмӕй иуылдӕр. Афтӕ стӕм этажыл бадтӕн, мӕ кабинеты стыр уыди, мӕ-иу мӕнӕ зымӕджы куыд вӕййы лӕггады ӕддӕмӕ куы рацӕуы, афтӕ кондӕй бадтӕн мӕ кабинеты. Тыхджын бирӕ ӕвзӕр уавӕртӕ баййӕфта Хуссар Ирыстон. Брежневи рӕстӕги еу дипломат адтӕй Валентин Фален. Ӕма уомӕ уӕхӕн загъд ес, ома паддзахадӕн ӕ тӕккӕ устурдӕр знаг ӕй мӕнӕ ӕндегӕй ка е нӕ, фал ӕ медӕгӕ ка знаг ес, е фулдӕр зӕран хӕссуй. Ӕма ду арази дӕ ечи загъди хӕццӕ? Фыццаг уыди тынг ӕвзӕр уавӕры. Мӕ чысылгай-чысылгай афтӕ ӕрбадтысты уже. Стӕм азмӕ куы фӕхӕццӕ кодтон мӕ дыккаг уӕд уже гыццыл ӕндӕргъуызон уавӕр уыди. Нӕ экономикон уавӕр дӕр чысыл фӕхуыздӕр и. Мӕнӕ таможнӕ ныл цыдис иуылдӕр мӕ гыццыл налогтӕ дӕр райстам исын, нӕхи банк нӕм фӕзынди, нӕхи бюджет дӕр райстам. Иу хатт ацыдтӕн Чубайсмӕ, рухс нын нӕ уыди. Мӕн схастон мемӕ иуылдӕр, зӕгъын, цӕмӕн нын рухс радтой рӕстӕгыл яргъыл. Лӕвӕрдтой нын ӕй фӕсарӕнтӕн саргъ лӕвӕрдтой, махӕн дӕр уый у саргъыл. Сесет кодтон мӕн афтӕ зӕгъын, ай вот теперь ведомость платежная ведомость администрации президента и правительства. Мӕнӕ йӕ разрывӕрдтон, уже гӕххӕтт чи уыди нӕ места. Мӕ сӕм ӕркастим афтӕ хынджылӕг донмӕ кӕныс. Зӕгъын, я не в таком возрасте и в таком положении, чтобы прийти к вам и вот такие неправду говорить. Стӕй фенын кодтон нӕ бюджет. Зӕгъын, хӕудонӕй мын куыд фидын кӕнын кӕныс, Европӕйӕн нӕ куыд вӕй кӕнын тусаргъыл кӕнын дӕр. Нӕ ницы лӕг уыди, фӕлӕ мын йӕ уӕддӕр мӕ бамбӕрста ӕмӕ мын афтӕ йӕ хӕдивӕгмӕ фӕдзырдта, мадам, только по себестоимости Южной Осетии аргъ иу цымдӕр ма бафтаут. Мӕн афтӕ мӕ радта. Афтӕ газы хъуыддаг дӕр афтӕ бирӕ фӕфыдӕбон кодтон. Мӕн ӕсти фӕстӕмӕ Гуырдзыстоны ӕмсӕди газмӕ дӕр афтӕ дӕр бацыдис цалгай. Алцидӕр уыдис Оксана проблема. Мӕн политик адтӕй Ли Куан Ю, Сингапури хецау ка адтӕй, е. Ма мӕн раст цума уой киунугӕ фӕстӕмӕ кӕсун, уотӕ мӕ кӕсуй. Уой туххӕн ӕма е дӕр мӕн ку райдӕдта фӕстӕмӕ сӕ сӕребардзийнадӕ сӕмӕ ку рбацудӕй, уӕд нечи сӕмӕ адтӕй ӕппундӕр, дон дӕр ма ӕлхӕнгӕ кодтонцӕ етӕ дӕр ма. Уӕд адӕм дӕр ибӕл ӕгасӕй дӕр уой хӕццӕ нӕ адтӕнцӕ, ӕ нихмӕ ка цудӕй, уӕхӕнттӕ дӕр сӕ хъӕрттӕй. Фал хуарздзийнадӕ имӕ и адтӕй, ӕма фиццагидӕр ӕхуӕдӕг хуарз разиндтӕй, удта ӕ фарсмӕ мӕнӕ кӕче адӕм адтӕнцӕ, ка кустонцӕ, етӕ дӕр ӕй лӕдӕрдтӕнцӕ ӕма еумӕ хуарз кустонцӕ. Мӕнӕ дӕ бонӕй уотӕ зӕгъун ма дӕу рази мӕнӕ кӕче адӕм адтӕнцӕ, министртӕ, ӕндӕртӕ, бунӕтти хецӕуттӕ, етӕ лӕдӕрдтӕнцӕ ӕма ӕмхузӕн адӕми хуарздзийнадӕбӕл, нӕуӕг паддзахади хуарздзийнадӕбӕл кустонцӕ. Кӕм зӕгъдзынӕ, иуылдӕр ӕмхуызон, афтӕ ӕмхуызон зӕрдийӕ куыстой, уый мӕ зӕсте афтӕ дӕр уыди мӕ ацы хицауад куы фехӕлди, советон хицауад кӕнӕн дӕр, уӕд ацы нӕуӕг властмӕ чи уыди, мӕ цӕттӕ нӕ уыдысты адӕм. Мӕ хъомыл сӕ кӕнын хъуыди иуылдӕр, чи уыдысты, уыдон. Ӕмӕ махӕн уый хорз хъуыддаг уыди, ӕмӕ мӕхӕдӕг уыдтӕн институты бирӕ фӕкуыстон декан историко-филологического факультета. Мӕ ма факультетӕй тыхджындӕр ничи уыди, цалырдыги фарста цӕттӕ лӕппутӕ. 1996 азы нын уыдис ахӕм стыр меморандум, мӕ хуыдтой о мерах по безопасности и взаимного доверия между сторонами в грузино-осетинском процессе. Махӕм дынджыр меморандум Ельцины кабинеты ӕрфыстам 16 майы, ми фарасӕй нӕуӕг ӕхсӕзӕм азы иуылдӕр. Шеварднадзе дӕр уоми адтӕй, нӕ? О, Шеварднадзейы рӕстӕджы уыдис ӕскъуыддаг иуылдӕр. Мӕ уымӕн бирӕ нысаниуӕг уыдис, цӕмӕй афтӕмӕй ӕвиппайды та нӕм ма бабырстой, мӕ ма сӕ тугкалд ӕрцӕуа, уый тыххӕй фылдӕр. Уый фӕстӕ Галазова ди ам та хистӕр. Мӕ уыцы изӕр куы нӕ райста Ельцини фӕстӕ Галазова представительство из Северной Осетии уым, уым ӕртӕмбӕлыстӕм иуылдӕр ӕмӕ уым баныхас кодтам, зӕгъгӕ, ардыгӕй фӕстӕмӕ, дам, Шеварднадземӕ Чибировӕн встречатӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ӕртӕ хатты фембӕлдтӕн Шеварднадзейыл. Мӕ уыцы фембӕлдтӕ чисто донӕй Гыццыл фӕсабырдӕр и хъуыддаг, афтӕ кӕрӕдзимӕ тыхджын нал еды кодтам, афтӕ тыхджын едӕй, фӕлӕ политикон фарста аскъуыддзаг кӕнын та уыди тыхджын зын, фӕлӕ чысылгай-чысылгай йыл архайдтам. Мӕ ма хӕбийӕн бабон зӕгъын у, мӕ мӕ рӕстӕджы, уыцы рӕстӕджы куыд уӕд мӕн ахӕм тугкалдджы никуал цыди, афтӕ тыхджын хӕсты никуал цыди. Дуйнебыл берӕ устур адӕми хӕттитӕ ес. Кӕчитӕн нӕ ес сӕхе паддзахадӕ. Енур зӕгъӕм, устур адӕмихатт курдтӕ, миллионтӕ нцӕ. Фал син сӕхе паддзахадӕ ба нӕййес. Ма мӕнӕ нур дӕр фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ тохунцӕ сӕхе паддзахадӕбӕл, ма нури бонмӕ син нӕййес. Енур Иристони цӕргутӕн ба ечи нивӕ хъӕбӕр зин ӕй, хъӕбӕр берӕ ток ракалгӕй, фал сӕмӕ уӕддӕр ракастӕй ӕма сӕхе паддзахадӕ фӕззиндтӕй. Ма куд дӕмӕ кӕсуй, е нур хъӕбӕр хумӕтӕг рӕстӕг нур дӕр нӕй. Ма Хонсар Иристон гъӕуама ӕхе куд дара, чи кӕна, цӕмӕй дуккаг Карабах ма исуа? Хуцау нӕ бахизӕд. Советтон хицауады рӕстӕджы дӕр нын уыйбӕрц хорздзинад ничи сарӕзта. Владимир Путины сарӕзта уый. Путины фӕрцы фервӕзтыстӕм нӕ фыд, нӕ сыхӕгтӕй. Нӕ сыхӕгтӕ ӕртӕ геноциды нӕм ӕрцыди иу исгӕ. Иу ссӕдзӕм азты, сте 89 90 те та 2008-08 кӕхун сӕвиртӕ хатты. Мӕ уыдонӕй фервӕзӕн уыди стыр диссаджы хъуыддаг. Мӕ наумӕ кӕй фервӕзын кодтой, тыххӕй хъуамӕ Ирыстон хъуамӕ сӕрӕнбонты бузныг уа. Уыцы хъуыддаг нӕм махмӕ хъуамӕ ма рхауа. Уымӕн ӕмӕ ныфс не вӕрынц афтӕмӕй, зӕгъгӕ, йӕ ссӕдз бардзырдӕй фылдӕр фысти Хуссар Ирыстонмӕ Уӕрӕсе хсӕн. Алы фарстайы дӕр, ӕфсӕддон хъуыддаг дӕр, экономикӕ хъуыддагӕн дӕр иуылдӕр баст и. Цыдӕриддӕр йӕ территориал баст иуылдӕр ис ӕвӕрд стесалозон цыппӕрдӕс ран ис ахӕм тыхтӕ ӕвӕрд, цӕмӕй йӕ хъахъхъӕной иуылдӕр кӕнӕн дӕрӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Уырыс йӕ сӕрмӕ дӕр хъуамӕ мал бахӕссӕм, йӕ хъуыддаг дӕр ма скӕна, цӕмӕй ма нын афтӕ исты фӕстӕмӕ уыдонмӕ бахауӕм, уый. Кӕд Хуссар дӕр абон йӕ къахыл лӕвӕрддӕр Нӕма Уӕрӕсе фӕрсы. Мӕн ба фӕндуй салам берӕ раарфӕ кӕнун, зӕгъун дӕуӕн. Уомӕн ӕма хъӕбӕр хъиамӕт бакодтай, цӕмӕй паддзахадӕ хъӕбӕр цъӕх адтӕй хеуӕт, нечи ма си адтӕй. Ӕма дзӕбӕх зӕнхӕ ин ниввардтай, цӕмӕй ечи зӕнхӕбӕл хуарз федар фӕрстӕ исирӕзонцӕ. Ӕма мӕ хъӕбӕр фӕндуй, цӕмӕй мӕнӕ дӕ цӕхуӕнӕй фӕндуй фӕйнун Хонсар Иристон, хеуӕхӕнӕй тӕккӕ хъӕбӕр тӕхӕстӕй куд фӕйнай. Дӕ салам берӕ. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ, Оксана. Арфӕ дӕ тыххӕй. Куыд ӕнӕ загътон, куы зыдтӕн, уӕд фылдӕр тыххӕй нӕ куымдтон зӕгъын, куы нӕ сфӕразон ацы хъуыддаг, куы ницӕмӕн бантыса. Фӕлӕ мидӕгӕй райгондӕй баззадтӕн, уымӕн мӕ ӕвсаст азы рӕзыдтӕджы сырӕзтис фактон ӕгъдауӕй сырӕзти паддзахад. Паддзахады цыдӕриддӕр хъуыди, уый йӕ къухы уыди. Мӕ мын уымӕн ӕхсызгон у, мӕ ерын 2000 стӕм азы нӕ Уырыс куы бахъахъхъӕдтам ӕмӕ куы фервӕзтыстӕм усхӕстӕй, уӕд уым республикӕ уым паддзахад куы нӕ уыдаид, уӕд некого было признавать. Цӕгатимӕ нӕ иудзинад бонӕй-бон фылдӕр кӕны. Мӕнӕхъӕн 100 азты мидӕг сых хизӕрвитӕм кӕрӕдзимӕ, ӕмӕ нӕ сӕ фӕстаг азты мидӕг ноджы тыхджын ӕввахсӕй-ӕввахсдӕр кӕнӕм ӕмӕ иу адӕмы дыстӕм не мбарындзинад дӕр, нӕ иудзинад дӕр ӕввахсдӕр кӕрӕдзимӕ ӕрбалӕууыди. Номӕвӕрӕг рӕнгъитӕ фӕууӕнтӕ. Дӕ салам берӕ. Дӕ цӕрӕнбон берӕ дӕр ӕндӕр бузныг. Советон Цӕдеси адтӕй дачӕ. Нӕуӕг Уӕрӕсей ба нӕуӕг гъӕздуг ӕлхӕнуй коттедж. Ӕгас Уӕрӕсей дӕр базудта Мӕскуй рази Рублевкӕ ке ес, уой. Нӕуӕг паддзахадӕн нӕуӕг хуӕруйнӕгтӕ, чипситӕ ӕма йогурт адтӕнцӕ Уӕрӕсей цӕргути уарзон гъуддӕгути ӕхсӕн реклами фӕрци. Испаний берӕ ӕнзти заруй дуэт Los del Rio, фал сӕ ӕгас дуйне ба базудта еунӕг зари фӕсте. Макарена, ачи зармӕ кафунцӕ алкӕми дӕр. Мин фарасӕдӕ науӕдзӕ ӕхсӕзӕймаг анзи ӕрттевун райдӕдта Дигорон паддзахадон драмон театр. Чи къахдзӕф ниввардтонцӕ ечи рӕстӕги актертӕ, цӕхуӕн уарзон спектакльтӕмӕ цудӕнцӕ уӕд адӕм, уонӕбӕл радзордзинан нӕ зинаргъ иуазӕги хӕццӕ студий Секъинати Элита. Дзӕбӕх Элита. Дзӕбӕх ды дӕр. Ачи бон дзорӕн паддзахадон дигорон драмон театр куд райгурдӕй, уобӕл. Ӕма ечи бонмӕ над даргъ адтӕй? Мӕ бон ӕй уотӕ зӕгъун, ӕма ӕвеппайди игурд. Уомӕн ӕма Енурӕй мах тӕккӕ райдайӕни адтан, театр куд игон кодтонцӕ, е адтӕй Темирати Давидти хъӕппӕресӕй, уомӕн ӕма зундгонд адтӕй республики куд кӕсӕг, куд артист, куд драматург, куд режиссер. Ӕма бафӕндадтӕй, цӕмӕй дигорон студи байгом кӕна, мӕ дӕсниадӕ, зӕгъгӕ, ескӕмӕн куд ниууадзон, уомӕн ӕма енун радиой, телевиденадӕй ку фӕййиниуонцӕ, куд кастӕй, е устур аргъ ин кодтон ӕз мӕхуӕдӕг ӕгасӕй дӕр. Ӕма уӕд исфӕндӕ кодта хеуӕхӕн къуар ӕрӕмбурд кӕнун, къуар ӕригон фӕсевӕди, цӕмӕй син байамона мӕнӕ сценической речки фӕххонунцӕ хеуой сосӕгдзийнӕдтӕ. Ӕма уӕди рӕстӕг министрӕй куста Дзантиати Анатолий. Ӕма хечи курдиади хӕццӕ бацудӕй министерствомӕ ӕма имӕ е дӕр байгъуста лӕмбунӕг, ма ин удта уотӕ зӕгъуй: Нур театр, зӕгъгӕ, ку байгон кӕнӕн, удта дӕмӕ куд кӕсуй? Ма енур абони хузӕнӕй гъуди кӕнун, алкӕддӕр уой ку фӕдздзоридӕ, уой, дан, ку фегъустон, удтан мӕ цӕститӕ цӕхӕртӕ ракалдтонцӕ. Уой ӕнгъӕлдӕн ка адтӕй ӕма мин хеуӕхӕн хуарз унаффӕ зӕгъдзӕнӕй. Ма, зӕгъгӕ, байархайӕн, кӕд гӕнӕн ӕма ма лесот, зӕгъгӕ, цӕмӕннӕ ӕмбӕлуй. Гъема гъеуӕд хеуочи устур нифсӕй фӕззиндтӕй ӕма нӕ республики гъӕутӕбӕл зелун райдӕдта Давид. Ӕма курдиатгун фӕсевӕд куд ирдта, сӕ карӕмӕ дӕр син нӕ кастӕй. Хен адтӕй уӕхӕнттӕ ма 15 анзи кӕбӕл цудӕй скъола каст нӕма фӕцӕй. Кадӕртӕ зудтонцӕ театр, ӕвӕдзи еу хатт спектакль фӕййидтонцӕ, кадӕртӕ байзонгӕ дӕр нӕ кодтонцӕ театр чей, уой. Сӕ карӕмӕ гӕсгӕ, сӕ уавӕртӕмӕ гӕсгӕ. Ӕма хеуӕт хеуӕхӕн къуар ӕрӕмбурд кодта ӕма 1993 анзи байгом кодта Дигорон студи сӕрмагондӕй театр байгом кӕнунмӕ. Хечи студи адтӕй уӕд училищи. Хеуӕхӕн барӕ ин равардтонцӕ Дауиттӕн. Ӕма ӕмбурд кӕнун райдӕдта ахургӕнгутӕ. Амӕй ӕ хуӕздӕр нӕ уа, хеуӕхӕн педагогтӕ нин бамбурд кодта. Ӕма хечи ӕнзтӕ уонӕн аргъ нӕййес. Дӕ цӕститӕ ка нцӕйддӕр ӕрттевун райдӕдтонцӕ уонӕбӕл Ӕнӕ уотӕ дӕр ин нӕййе, уомӕн ӕма еучи ӕнзтӕбӕл ку фӕдздзорӕн, етӕ тӕккӕ хуӕздӕр ӕнзтӕ адтӕнцӕ. Рагъуди кӕнӕ театр, ӕнӕгъӕнӕ театр хӕмбарӕн ӕма ӕрхаудтӕй ӕма райгон кодтан. Ӕз мӕхуӕдӕг хеуӕт Краснодари ахур кодтон театралон режиссури хайади. Ӕртиккаг курси адтӕн ӕма мӕ уӕдта уӕд фӕдздзурдта мӕнмӕ дӕр, зӕгъгӕ, уӕддӕр дан чидӕртӕ зонис ӕма кӕд дӕумӕ гӕсгӕ дӕр ести ӕнхус уа. Гъема ӕз дӕр ӕрбацудтӕн ӕма хичи къуари хӕццӕ ниллӕудтан ахур кӕнун театралон сцени сосӕгдзийнӕдтӕбӕл. Хъӕбӕр ӕнтӕстгунӕй анз фӕййахур кодтан, гъеуӕдта ами горӕти нин адтӕй презентаци нӕ студийӕн. Ӕма хеуордӕмӕ дӕр бацӕттӕ кодтан, цӕбӕл нӕ ахур кодтонцӕ нӕ ахургӕнгутӕ хеуочи гъуддӕгтӕ. Ӕма сӕ рахастан адӕми размӕ. Хеуот ӕгас интеллигенци дӕр хаттӕнцӕ хеуоми. Мӕнӕ аййевӕдти хӕдзарӕ ка адтӕй проспектбӕл, хеуоми байгом кодтан. Хеуӕттӕ фӕннифсгундӕр ан. Ӕма ма дууӕ анзи райахур кодтан. Хеуӕттӕ мин 1996 анзи ноябри мӕйи, дӕсӕймаг ноябри, идӕр ӕвӕдзи хеуӕттӕ рауадӕй Ирон театр дӕр хечи бон игонгонд ӕрцудӕй. Мах дӕр дӕсӕймаг ноябри байгон кодтан Дигорон драмон театр паддзахадон. Ӕма абони уӕнгӕ архайӕн. Кӕд нӕ уавӕртӕ бустӕги хуарз нӕ нцӕ, уӕддӕр нӕ хъаурӕ ӕма нӕ нифс нӕ сӕттуй. Уомӕн ӕма сувӕллон райгурдӕй. Ерун театр мах театри игурд ӕй сувӕллони хузӕн. Ма райгурдӕй ма идарддӕр дӕр ин ести кӕнун гъӕуй. Нӕуӕг театрӕн ауод сӕргълӕууӕг дӕр адтӕй Темирати Давид, нӕ? Ӕма фиццаг спектакль дӕр уой финст уой пьесӕмӕ. Пьесӕ адтӕй «Фӕдес». Ма к темӕй был архайдтайтӕ? Нӕ ахури бӕнттӕ кӕронмӕ куд цудӕнцӕ, уотӕ райдӕдтан косун. Ӕнур театр цӕмӕй байгон кодта ӕнӕ спектакльтӕбӕл. Адтӕй мӕнӕ Давидтӕ нӕхе финст пьесӕ «Фӕдес» ӕвӕргӕ дӕр ӕй ӕхуӕдӕг искодта. Уоми ӕгасӕйдӕр кадӕриддӕр ахур кодта студий, ӕгасӕйдӕр си адтӕнцӕ архайӕг. Мӕхуӕдӕгка адтӕн, гъеуӕд фӕскулистӕ музыкӕ си ӕз лӕвардтон. Мӕнӕ абони уавӕртӕ ес, уӕхӕн уавӕртӕ нин ку адтайуонцӕ, фал нӕма адтӕй устур мӕнӕ бабиннӕй ка уидӕ, уӕхӕн кадӕр нин балӕвар кодта. Ӕма хеуочи куст ба мӕхуӕдӕг кодтон. Иннӕ актертӕ ба адтӕнцӕ, архайдтонцӕ спектакли. Хъӕбӕр еумӕйаг куст адтӕй, уогӕ махӕн мах театр ӕвӕджи хеуомӕй хецӕн кодта ӕма мӕнӕ еу бийнонти хузӕн хеуотӕ куддӕр нӕ кӕрӕдзебӕл исбаста. Ма е уомӕн устур аргъ кӕнун гъӕуй. Актер сценӕбӕл ку уа ӕма фӕскулистӕ ба мадӕмӕ де мбӕлттӕ ку кӕсонцӕ цӕмӕдесӕй, хеуӕхӕн уавӕр алли гъуддаги дӕр. Мӕнӕ фӕдес ку байгон ӕй, театр ку байгон кодтан, гъеуӕддӕр уогӕ адтӕй актуалон. Мӕнмӕ гӕсгӕ абони дӕр хечи пьесӕ ӕй актуалон, уомӕн ӕма чи фарстатӕ адтӕй, абони бон дӕр хечи фарстатӕ лухгонд нӕма рцудӕнцӕ, никки ма мӕ бон ӕй уотӕ зӕгъун, ӕма никки дӕр ма фӕууӕззаудӕр ӕнцӕ. Уомӕн ӕма мӕнӕ мах бӕстӕй, уӕхе бӕстӕмӕ рандӕуотӕ, хеуӕхӕн гъуддӕгтӕ си берӕ адтӕй. Ӕма еуӕхӕн устур къахдзӕф ракодтан. Дӕуиддӕр нӕ фӕттарстӕй уӕди уавӕртӕй дӕр ӕма ӕргом ҳеч пьесӕ рахастан, ҳеч проблемитӕ дӕр. Дигорон театрбӕл гьенур ӕнзтӕй бал цӕунцӕ, ӕма уотӕ дзоргӕй нӕ бон куд ӕй зӕгъун, гьенур се фулдӕр чи ивардтайтӕ, иваретӕ комедитӕ, трагедитӕ, нӕхе финсгутӕ, фӕсарӕйнаг финсгутӕ. Удта ма нӕхе финсгутӕбӕл дзоргӕй, уӕд уомӕ материал уомӕ хъӕртуй ӕви куд ӕй гъуддаг ечи медӕгӕм? Гьенур махӕн нӕ репертуар нӕ райдайӕнӕй аллихузон адтӕй. Куд фӕсарӕйнаг финсгути, драматургти пьеситӕ, уотӕ нӕхе уруссаг классикӕ дӕр нӕма адтӕй, никки ба ма ирон драматургия. Уотӕ дӕр рауадӕй, ӕма гьенур цалдӕр драматурги мах театри фӕрчи раргом райгурдӕнцӕ. Етӕ дӕр фиццаг къахдзӕфтӕ кодтонцӕ ӕма мах нифсӕй еу пьесӕ, иннӕ пьесӕ, еухӕнттӕ нӕма адтӕй Лазарти Сильва, мӕнӕ нур дӕр Хохойти Фидар, Кумӕридтати Ирма. Ес еухӕнттӕ кӕчитӕ райгурдӕнцӕ сӕрмагондӕй мӕнӕ мах театри фӕрчи. Ӕма абони уӕнгӕ дӕр сӕ пьеситӕ адӕмӕн зонгӕ нцӕ, спектакльтӕ уарзон ӕнцӕ. Нур Дигорон театри косгутӕ бахъӕртуй актертӕ, режиссертӕ? Бӕргӕ нӕмӕ хъӕртуй алчидӕр. Актертӕ дӕр нӕмӕ нур нӕмӕ ӕригон фӕсевӕд дӕр ӕрбацудӕнцӕ. Нур мах фӕлтӕр кай, тӕккӕ фиццаг ка райдӕдта косун, куд ин зӕгъун, етӕ аллихузи адӕм сӕ адтӕй, ка сувӕллон, ка ба берӕ фӕббӕлдтӕй театрмӕ ӕма ин хе карӕмӕ гӕсгӕ фӕцӕй фадат ӕрбацӕун уӕддӕр еухан аллихузон каритӕ. Мӕнӕ нур ба ӕригон фӕсевӕд ӕрбацудӕнцӕ. Ӕз ку фӕййидтон, еут мӕ хъӕбӕр бафӕндадтӕй сӕ хӕццӕ бакосун. Ма мӕнӕ фӕстаг дууӕ спектакли хеуони фӕрчи хеуонӕмӕ рахецӕгӕнгӕй ниввардтон. Кӕд нӕ уавӕртӕ нӕ бӕззунцӕ, кӕд нин косӕн мадзӕлттӕ нӕййес, нуртӕккӕ хъӕбӕр сагъӕссагӕй нӕ гъуддаг. Ӕргомӕй зӕгъун. Сагъӕссаг уой медӕги, ома хе бунат уин ке нӕййес, уомӕ гӕсгӕ? Еу устур къулумпиджийнадӕ е еу анзи проблемӕ нӕй, уомӕн ӕма театр хецӕн театрӕн паддзахадон театр ӕма нуриуалӕнгӕ дӕр махӕн нӕхецӕн хӕдзарӕ нӕма ес. Цӕмӕ гӕсгӕ цӕуй ачи гъуддаг уотӕ, уой нӕ лӕдӕрун, ӕвӕдзи ка унаффӕ кӕнуй, ка изонуй гъуддӕгтӕ, уӕхӕнттӕ ес, уӕхӕн адӕмти бафӕрсун гъӕуй. Фалӕ е ӕнӕраст гъуддаг ӕй, уомӕн ӕма е нур мах театр куд темӕйти райгурдӕй ӕма цӕхӕн къӕпхӕнтӕбӕл рацудан, уоци къӕпхӕнти фӕсте махӕн е устур скъола адтӕй. Федарджийнадӕ дӕр, нифс дӕр ӕма алцӕмӕн дӕр, профессионализм дӕр, куд фӕззӕгъунцӕ, некӕмӕй цауддӕр. Уомӕн ӕма нӕ ахургӕнгутӕ, куд ин загътон, адтӕнцӕ тухгин Бекузарова Арзетӕ, Бекъойти Роза, Темирати Давид, Туминати Елена, Сабанти Тамерлан, хъӕбӕр дӕсни адтӕнцӕ сӕ гъуддаги ӕма махӕн дӕр ечи зонундзийнӕдтӕ равардтонцӕ. Е хъӕбӕр дессаг ӕй игъосун, ома уалӕнсемӕ Дигорон театрӕн сӕхе бунат ке нӕййес, е уой туххӕн ӕма куд загътон, уалӕнсемӕ цӕйбӕрцӕнцӕ ӕхе вдесуй, цӕхуӕн дзӕбӕх спектакльтӕ ниввардта, адӕм бауарзтонцӕ театр. Гьенур айдагъ мӕнӕ Цӕгат Иристони ка цӕруй, нӕ, фал, зӕгъӕм, мӕнӕ Туркӕй кӕче Иристони цӕргутӕ, зӕгъӕм, ӕрбацӕунцӕ, етӕ дӕр мӕнӕ уотӕ зӕрдӕрохсӕй фӕдздзорунцӕ, мӕнӕ Дигорон театри ку фӕуунцӕ, ечи гъуддаги туххӕй. Ӕма хъӕбӕр дессаг гьенур кӕсуй уалӕнжемӕ ечи гъуддаг дзуапп ин ке нӕма ес, е. Мӕнӕ фӕстаг дууӕ анзи ба хъӕбӕр сагъӕссаг гъуддаг ӕй. Уотемӕйти ӕбӕлахой медӕгӕй ӕма сфӕлдистадон адӕймаг косгӕ ку нӕ кӕна, ӕ хъауритӕ ку нӕ дӕтта, уӕд байсусуй йӕ хъаурӕ. Е нур театри дӕр, театр дӕр еугурӕй ку райсай, уӕд ниххуссӕнӕй. Уотемӕйти цӕрӕнтӕ нӕййес. Е нур мӕнӕ металлургти галауани уоми нӕ бон ӕй архайун, фал сценӕ ба уӕхӕн домӕнтӕ нӕййес, цӕмӕй спектакль куд ӕмбӕлуй, свет, звук, алцӕй хӕццӕ равдесун, уӕхӕн уавӕртӕ си нӕййес. Актертӕ, режиссертӕ сӕхе бавдистонцӕ ӕгас коллектив дӕр сӕ бон косун ке уой. Уой туххӕн ӕма нур мӕнӕ уой рази ку фарстон, фӕсарӕйнаг финсгутӕ читӕй вариетӕ, хъӕбӕр устур куститӕбӕл байархайдтайтӕ. Зӕгъӕм, дууадӕсӕймаг ӕхсӕв, зӕгъӕм, Дон Жуан, Гергити Лариса ӕрбакодта французаг режиссер Ален Маратра, кӕчи нур хъӕбӕр зӕрдирохсӕй дзурдта, куд ӕнцонӕй цума хӕццӕ косун, куд ӕ зӕрдӕмӕ цудӕй хӕццӕ косун. Ӕма уой фӕсте мӕнӕ ечи спектакльтӕ ку рацудӕнцӕ, уӕд сӕ адӕм дӕр хъӕбӕр бауарзтонцӕ. Ома есе адӕм, труппӕ ке бонӕй косун. Ӕцӕгӕн искӕнетӕ уӕхӕн уавӕртӕ, цӕмӕй сӕ куст кӕнонцӕ. Ӕнӕмӕнгӕ дӕр уотӕ. Нӕхе зӕрдӕмӕ дӕр цудӕй Маратрай хӕццӕ косун, уомӕн ӕма е дӕр берӕ сосӕгдзийнӕдтӕ фӕсарӕнти куд косунцӕ, хеуонити мах хӕццӕ архайдта ӕма е дӕр хъӕбӕр цӕмӕдессаг куст адтӕй. Спектакльтӕ ба уӕхӕн къӕпхӕнбӕл ӕвӕрд адтӕнцӕ ӕма мӕнмӕ гӕсгӕ нецӕмӕй некӕмӕй цауддӕр адтӕнцӕ сӕ профессионализм. Станиславский кай уомӕ хуӕнзагъд ес, ома театр ковӕндонӕ уӕд уодзӕнӕй, ӕма си ковӕг адӕм ку косонцӕ, уӕд. Ӕма нур дигорон театрӕй хъӕбӕр зинӕй зӕгъун, ӕма си ковӕг адӕм нӕ косунцӕ, уой туххӕн ӕма мӕнӕ е хъӕбӕр зинӕй исхонухан театр, кӕмӕн мӕнӕ паддзахадӕр алчидӕр кӕнуй, алкедӕр ин архайуй, цӕмӕй хуӕздӕр коса ӕндӕртӕ. Фал си фулдӕр къумпдзийнӕдтӕ хъӕртуй, ӕма ечи адӕм ка нцӕ, етӕ ба уӕддӕр сӕ ка цӕмӕг цӕуй, ечи адӕмӕн сӕ фӕндуй рӕсугъд спектакльтӕ ивӕрун, сӕ зӕрдтӕ син рохс кӕнун. Ӕма хенурдӕмӕ куд кӕсуй, уӕддӕр зиндзийнӕдтӕ берӕ ес, фал уӕддӕр Дигорон театрӕн йӕ сугъзӕрийнӕ ӕнос фӕстегӕй байзадӕй ӕви ма мӕнӕ идарддӕр уодзӕнӕй? Хъӕбӕр зин фарстайӕй ма дин ку зӕгъун, махӕн уӕддӕр нӕ нифс нӕ сӕттуй. Гьенур сауӕнгӕ райдайӕни куд баууӕндтан, ка байгон кодта театр Темирати Дауитбӕл, чидӕр хъаурӕ, чидӕр нифс не бауагъта, ма абони уӕнгӕ дӕр ӕвӕджи истӕй туххӕй уотӕ ӕнгъӕлмӕ кӕсӕн. Фал ӕнзтӕ цӕугӕ кӕнунцӕ. Нур ӕз мӕхе райсдзӕнӕн, чи рольтӕмӕ рагъазун фӕндадтӕй, уӕртӕ уогӕ чи рольтӕ гъазтон раздӕр Аланти нанай сорӕт Амран, Ханумат, уӕд мӕмӕ уотӕ кастӕй, идарддӕр ба мӕмӕ никки хуӕздӕр, никки дессагдӕр рольтӕ уодзӕнӕй. Фал рӕстӕг ӕгъатир ӕй ӕма фӕццӕуй, ӕма мӕ чи рольтӕ рагъазун фӕндадтӕй, уоми мӕ карӕ нӕбал цӕуй. Иннетӕ дӕр уотӕ. Алцӕмӕн дӕр ӕхе рӕстӕг ес. Хонхе, Дигоргоми, кӕчи уӕхӕн адӕм адтӕй ӕма сӕ цӕргӕбонти театр театрмӕ некӕд бацудӕнцӕ, спектакль дӕр некӕд фӕййидтонцӕ. Ӕма ба минкъий клубтӕ адтӕй, кӕми клуб дӕр нӕ адтӕй, ма чидӕр уӕхӕн фӕзуати ӕвдистан, ма мӕнӕ нур куд бадӕн, еуӕхӕн хӕстӕг зрительтӕмӕ ӕма ечи цӕстингас уонӕн иронхгӕнӕн нӕййес. Никки ма Мӕздӕгмӕ дӕр фӕццӕуианӕ дӕсбони, нур уоми дӕр гъӕутӕбӕл дӕр фӕззелианӕ, уоми син февдесианӕ. Е уонӕн чихцӕуӕндзийнадӕ адтӕй. Ма хеуӕхӕн гъуддӕгтӕн лухгӕнӕн нӕййес. Адӕми сӕрти рахезӕн нӕййес. Адӕми гъӕуй театр. Мах гъӕуй, мах фӕндуй косун. Миййаг элитӕ ка зонуй ма мӕнӕ ка кӕса ма ке къохи ечи гъуддӕгутӕ кӕнун, е бакӕсгӕй ӕ зӕрди ӕрӕфтуйа ечи гъуддаг искӕнун ӕма цӕмӕй Дигорон театрӕн ӕхе адрес фӕззина ӕма зонӕм, фӕрсгӕ нӕ кӕрӕдзей куд нӕбал кӕнӕм, кӕми нцӕ, уобӕл, фал зонӕм, мӕнӕ ба ӕй Дигорон театр ӕма нӕ уарзон спектакльтӕ, нӕ уарзон актертӕмӕ нӕ бон уодзӕнӕй фенун. Сугъзӕрийнӕ ӕнос тӕккӕ исон уӕд. Хуцау зӕгъӕд, е махӕн ӕй нӕ устурдӕр бӕллиц. Ема дӕ салам берӕ, Элита. Дӕуӕн дӕр боз ке рбахудтай ӕма хаухан актуалон, хаухан ахсгиаг гъуддагбӕл ке радзурдтан. Арфӕйаг. Сымах кастайтӕ мин фарасадӕ нӕуӕдзӕ ӕхсӕзӕймаг анзи ка рцудӕй, ечи хабӕрттӕмӕ. Нӕуӕг равдисти уодзӕнӕй нӕуӕг анз. Дзӕбӕхӕй изайетӕ.